janin kay indiri okang atin kay naghaltang iway tekan kay John baru tekan kay inlay jing kay nang Hor Diboro bai thangni mokol buskangono bai thangni tongthai nog jolo jolo khe Khamwi Thapla chai thaka omhai mangpili nukhangke sabuni bukhale sabuni khale soi mannai tongthai nog kri hingkangke khorok bomnani thai kri hingkangke o sungsaro mungsa kri be baksa omhai no kaisa kha sajangnai koktuma belbari adi blog bising khobjaknai Bikram Molsom kamini samung tangi chajanai takhuk horimonto Molsom kami Bikram Molsom kamio Hor Diboro atomsano tongthai nogo honnangui jolo jolo khe Khamwi Thapla chai thangka Manrwkliya Mungsa Manwi Khwnwi hor nangma bai nogo tongnai bini logoi songtai nukhungni lukurokno dorokhoro nogni tiklai manphano tiklai manliya nogni nangmani mani khwnwi rok Khamwi Thapla Chakha richum no khubui mairum maikha rok kwrikha mungsa chajaknai manui kwrikha mungsa kannani richum Hor Diboro ngui thangmani patimung koktoma manui asri sirino Bikram Molsom kamio thangi soika koktoma express ni koktoma thumnai takhuk nipen debbolma nukhung khamjaknai nukhungni lukurok bai khok sanani chaithokha chini koktoma thumnai nipen debbolma phaidi nainelena chini ok tinini kha sajangnai koktoma Ibar gitini pungai robibar angkha Bikram Molsom belbari ardi blogo khobjak Bikram Molsom kami kaisa tamkha jani Nog Khamwi dasa Khamwi Thapla chai thangka nog rogo kwbangma manui tongo thujaknai rok thung potri pot manui rok oma herok bebangno thapla chai thangbai kya ta male abo fire service rok gana krini bagui obo haingna nang tabuk tamna klai lokorok no abo kok sanai fire service rok obo ke jokhonte gana o tongkhe o nog rok no mane hamri mangkhum horok buthari mangkhum omhai fire service krini bagui no obo herok jingjal rok achai tongo lokorok no obo no khorang tisanai chini takhuktai bukuk chong norok obo no kha yokjagre norok nukha hingke tamla borok samung rok tangui jedin je chai tongjabo jedin je sal phaike no tangui tui si chai tongbo ko nok kaisa kaisa hik saing khangke borok nok khungsa tangnani busuk somoi nang norok no sinai nok khungsa no tangui tongnani thunani chanani songnani abo bahut somoi nango ingka tada tangnai sada chanai nok da tangnai ahoni bagai brok muktui bai kungtui bai engui tongbai kya jara nok khamjaknai nok phang malik rok obrono lokorok no norok kok sanai fire service krini bagai obo haina nangkha Bikram Molsom kamio norok naitongdi joyoi koktuma express mia barthana yata bagai obo oboto जोंनिया काम खालामनानै आंखौ कामस थाङो जों ओमफ्राय मेचिन नस्थ'ङै जों हरथुका ओमफ्राय जों माइ जावै गय अनेक बारता रफ्ताम संकेबा जों कुन साइमानलिया साबजानि सवै रोखा जों कुन साइमानलिया कनरकम जों सिसावै जों बाजावै cerai rong no koi bare bo ko ekta ini buat time rok sarbar taro ini norok kide titomo ini sebenarnya pro to omo hak na na ke buide ya bui seng khana yak leng ya bisri putu ini besar oleh khoro besut to tinjona tongo okrangke hostelo ini besar oleh tau pokras rogo porito okrangke seveno sungke iko pesarngke
school dong puri. Okrang itu LSO puri bo. Ke kamu tuh cin para school ini. Jadi Ini resmi kada toh. tunggu EPL itu. Oh parani pumu. Bikram Molsom. Konset. Bikram Molsom. Blog. Delvari. Belberi blog. Ini ni pumu. Sita Munto Molsom. Ini ni babu toh. Kamu kamar si Molsom. Janin kay indiri okang atum kay naghaltang iway tay ko kay John baru takan kay inlay jing kay nanghal iway tay ko mong kay nikom Kaya madam. Intun kay nay reng kay nay way kin mo to kay nite kay nay kay intero riego kwang ile madam kay sang kay sai kay butuire kay mal mata kay orje kay nay riego kwang kay kwad kay almari alna ses kwang je kay intero je kay nay kay no ngay reng na kay slap ponder kay ponjel kay kansli ses kwang kay ni hatun ikanin mo kay natuan ng nireng ng oita reng kay nam kay ma kin mo tuwa kin tuanin mo dam kay kin mo tainin mo kay sa kay tualam kay na chawta kay ni kom mi hajra sianin kay ni kay sa mi kwang tininom tay mong berain son on nintaw kay teng amot se kay naglahal ng te ijon mo iway tay kway mo rang matang nin kay nalatsang aw chang nang na kay jong Molsom kami wo Nog Khamwi ro. Tabu palamaya sal phaki hankeno nokhono nangu. Bo hok ni jalabai. O Nog Khamjakmani bagai busuk jorotoi borok bokhorok tak boja. Gana o fire service korini bagai. Obo hayengna nang. Fire service ro gana o tongkha hingke. Logi na obo hay nog rok no horok butharoi hamri ri mangkha. Fire service gana o korini bagai obo hay jingjal kotor ma achanya nangkha. Bikram Molsom kami wo. Abo lukurong no tabo khorang tisanai tamni bagai abo hayengkha abo sing trut sing tabo koktuma express ni bisini sing phunugui tongo belaikhono jingjal otorma party mung Bikram Molsom kami wo Hor Khamwi Thapla chai thangbakia borokni je nangmani manui thujangnai thungri chumrok tak ma singmol borok nokhla se borok mia horni hor khamani jorawo borok tamkho thu nei singmani borok nokhla rogo se borok haima thubasi busabuti injona tong borokni obo hai jingjal kotorma obo hai dukho omo hai pojarok no kaisa tangnani se busuk somoy na tabuk chada sanai nog da tangnai borokni bagai poja kotorma obo lukurok no khorang tisanai fire service korini bagai obo hai nangu jingjal kotorma norok naitong di update Koktuma Express, jotono na hambay.